Hemen her kadın kaşlarım kalın olsun diye her türlü yola başvurur. Kalın ve düzgün şekilli kaşlar her zaman görünümünüzü daha güzel gösterir ve kendinize olan güveninizi arttırır. İnce ve seyrek kaşlar ise sizi daha yaşlı gösterecektir. Ancak herkes kaşları kalın bir şekilde doğmaz. 1. Kaşlarınızı beslemek için Hint yağı. Hint yağı, kaşlarınızın kalınlaşmasını arttırmak için en etkili yollardan biridir. Hint yağının içeriğinde saç foliküllerini besleyen ve büyümesini teşvik eden proteinler, vitaminler, yağ asitleri ve antioksidanlar vardır. Ayrıca kaşların kalınlaşmasını engelleyen mikroorganizmaya karşı da Hint yağı direnç sağlar. Kulak çubuğunu saf Hint yağının içine batırın ve kaşlarınıza sürünüz. 2-3 dakika parmak uçlarınızla kaşlarınıza hafifçe masaj yapın ve en az 30 dakika bekletiniz. Beklettikten sonra hafif zeytinyağlı sabunla yıkayın ve ılık suyla durulayınız. Kaşlarınızda farklılık görünceye kadar bu uygulamayı birkaç hafta boyunca günde bir kez tekrarlayınız. 2. Kaş sağlığı için Hindistan cevizi yağı. Kalın ve etkileyici kaşların tadını çıkarmak için Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Çeşitli proteinlerin yanı sıra Hindistan cevizi yağı içindeki E vitamini ve demir gibi besinler sayesinde sağlıklı ve kalın kaşlara sahip olmanızı sağlayacaktır. Ayrıca kaşlarınızın renginin de koyulaşmasını sağlayacaktır. Cezvede ılıttığınız Hindistan cevizi yağını parmak uçlarınızla birkaç damla damlatın ve kan dolaşımını hızlandırmak için kaşlarınıza birkaç dakika hafif masaj yaparak uygulayınız. Bu uygulamayı akşamdan kaşlarınıza sürün ve sabah kalktığınızda ılık suyla yıkayınız. Kaşlarınızdaki değişikliği fark edene kadar bu yağı her gün 1-2 ay boyunca tekrarlayınız. 3. Kaşlarınızı zeytinyağı ile koyulaştırın. Zeytinyağı E vitamini bakımından zengin olduğu için kaşlarınızın ve saçlarınızın daha kalın olmasına yardımcı olur. Ayrıca kaşlarınızın renginin koyulaşmasını da sağlar. Yatmadan önce kaşlarınıza birkaç damla hakiki zeytinyağı sürüp 5 dakika boyunca masaj yapınız. Sabaha kadar kaşlarınızda kalan zeytinyağını ılık su ile durulayınız. 4. Kaşların hızlı büyümesi için soğan suyu. Antibiyotik bakımından zengin olan soğan suyu aynı zamanda kaşlarınızın daha hızlı büyümesine ve daha fazla kalınlaşmasına yardımcı olur. Soğan suyu kolajen sayesinde kaşlarınızın kalınlaşmasını sağlar. Ayrıca foliküllerini de güçlendirir. Bir tane küçük soğanı rendeleyip suyunu süzgeçten süzünüz. Süzdüğünüz bu suyu 5 dakika boyunca kaşlarınızın içine işleyecek kadar masaj yapınız. 5. Kaşların yapısını güçlendirmek için yumurta sarısı. Kaş ve saçların asıl yapısı keratin proteindir. Yumurtada büyük bir protein kaynağı olduğu için kaşlarınızdaki bu eksikliği kapatır ve böylece kaşlarınızın daha sağlıklı ve daha kalın olmasını sağlar. Bir tane yumurtayı kırıp sarısını ayırın. Kremsi bir kıvama gelinceye kadar yumurta sarısını iyice çırpınız. Çırptığınız bu yumurtanın sarısını pamuklu çubuk yardımıyla kaşlarınıza sürünüz. 15-20 dakika beklettikten sonra soğuk su ile yıkayınız. Sonuçtan memnun kalana kadar haftada 1-2 kez bu protein kaynağını kaşlarınıza uygulayınız. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.